Ini menyatakan pembersihan jiwa dan kekuatannya jiwa, dan berbeda jiwa di ateueh jalan memberi contoh dan secara global. Nyan kalimat laén kaphom, nyan na phom kalimat nafsi, karena lagée tapeugah uroe nyan na makna roh, na makna nafsu, na makna darah. Nyan gantung ilée untuk watée tabaca buku mungkin muphom. Karena lagée janji nyang kitab hana tabeuet, hana tateumé mutalaah. Hinoe dumpeue ju. Hai. Meunyoe na ureuëng tanyong kiban Abu geuteumeubeuet kitab nyan, dumpeue bak mija nyan laju. Mutalaah hinoe, surah hinoe, salah ngon beutôi pih hinoe cit. Dah na soe turi salah kan? Na di antara droeneuh nyang neuturi watée salah lôn peugah? Nyang hana berarti beutôi mandum. Nyang kalimat nafsu untuk teukalon. Nyang ka teuntée makna darah hana hinoe. Tinggai dua, nafsu syahwat ataupun roh. Oh, na saboh teuk nyang tuboh. Kon jiwa. Tak, nafah pih nyan jih. Maka hana tatu'oh lom. Meunyoe na pih huköm nyan hana benteng dayang lé. Nyoe ka wallahu a'lam, hana dayang lé. Maka jika gata teumanyong, nyang tanyong droe, geuti-geuti keu geutanyoe. Sungguh jelas bagi lôn bahwa sungguh berbimbang dengan ilmu dan amal itu wajib. Ubé nyang ka tabeuet, tapi hana terpisah ilmu dan amal. Ka tacok istilah uroe nyan kombinasi, ya. Nah, beutôi. Kombinasi untuk mencapai kebahagiaan akhirat, kombinasi ilmu dan amal. Nyan nyang ka lheueh, huköm gohlom. Huköm rupanya ka lheueh cit, wajéb. Pakon wajéb? Untuk mencapai sa'adah ukhrawiyah, wajib. Ilmu dan amal adalah wasail. Peuduek laju kaedah. Lil wasail hukmul maqasid. Sebagaimana mencari kebahagiaan itu wajib, berilmu dan beramal pun wajib. Nyang saboh geutanyoe ka glah, ka tabeuet. Amal nyan nyang hék. Nyang ka lheueh tabeuet baroe meunyoe hana salah pih nyan. Keusimpulan, amal beutrok geutanyoe tingkat kasyaf. Tak usaha ka lheueh hana trok, nyan ka urusan tanyoe. Karena nyang peutrok Allah. Meunyoe geupeutrok mandum, ka saleh teuh mandum, aulia mandum. Padahai ka lheueh tamupakat baroesa lhèe droe kan. Peue nyang teungeut-teungeut nyan aulia? Karena dalam anggapan ureuëng awam, ureuëng teupat aulia. Nyan paleng beungéh abon. Teungeut watée beuet, teupat, tapike jih saleh, padahai kon, bangai. Paleng beungéh. Na cerita Keudroe lôn jameun. Lôn ban trok keunoe, alai. Inoe hana lé. Hai. Lôn ban trok keunoe saleh. Kareuna lôn hana lé lôn peugah haba. Nyoe kheun awak Pidie hana lé marit. Kamoe Aceh Utara peugah haba. Lé teungoh hingga kareuna didikan di dayah nyoe hanjeuet saleh ureuëng, icok dong imat 11 sapo, ipeuplueng ban saboh dayah untuk menghilangkan kesalehan lôn. Soe nyang keureuja bandua hana lé, jeuet peugah. Abon 60 turi. Nyang magun-magun biasa ban geuwoe bak Allah mantong. Teungku Muhammad bin Husein 60, hana papeuen leubeh. 60 pue tadi. Pulo. Pulo. Karena 60 papeuen. 60 kru. 60 tok. 60 pue ha saboh. Pulo. Saboh. Geumat. Bak jaroe ulôn sidroe, jaroe begitu sidroe. Geupeuplueng dan geukheun lom nyang hinan barô muphom kah hanjeuet saleh inoe. Ya, ni. Jadi, dalam biografi lôn nyan payah tuléh nyoe. Lôn peugah nyoe siga peugah inoe hana perhatian droeneuh nyang teumuléh. Abu mula-mula datang ke dayah ini, dia saleh. Mana jua aku? Tetapi karena didikan di dayah ini bukan diciptakan untuk saleh, tapi harus carông. Dipeupluenglah Abu oleh dua ureuëng, tapi bak sebut nan. Ada orang yang berkhianat. Sambil dibawa lari keliling dayah, dia mengatakan, "Hanjeuet saleh kah inoe." Berarti meunyoe lôn saleh, hai teubiet surah nyoe lôn. Dan hana beuet lagée nyoe. Inoe ha lôn mantong meuratéb. Tapi lé salah sumber kan? Nyan kan hana tatu'oh. Lagée-lagée hana kompak sagai. Lé salah sumber ngon meuratéb. Karena nyoe fi'il mutaaddi. Meuratéb fi'il lazim. Maka geutanyoe dalam tastafi na taajak untuk zikir, tapi kon tujuan utama. Yang tujuan utama adalah pengajian. Maka dalam tulisan majlis pengajian dan zikir tastafi, pelengkap dengan zikir. Sistem jih sebenarnya hinoe jeuet tapraktek. Man droeneuh hanté. Sigohlom trok lôn zikir. Trok lôn beuet. Nyan zikir baru tanya jawab. Terakhir doa. Ma beuet hinoe dayah hantom doa. Hana gét tapi nyang gét beuna doa. Karena almarhum Abon watée lheueh beuet geubaca doa, doa penutup beuet nyan bacut. Ha, ilôn hana tayue, galak lôn pih hana. Cukup beu baca doa. Nyang keu nyang saleh, meudoa beu baca. Ipike lé ureuëng hanjeuet nyan nyang paloe lôn. Nyan nyang ka lheueh likot, rupanya hana payah ulang surah, geuulang keudroe. Ilikot tentang ilmu dan amal, jalan untuk sampai kepada sa'adah ukhrawiyah, hana jelas hukum, uroe nyoe ka jelas hukum, wajib. Mudah-mudahan ilmu ka pasti, amal pun ka siap untuk talaksanakan. Yang paling utama adalah melalui tulok. Keunyoe kan? Karena sasaran jih ingat Allah dalam hati melalui suluk. Nyang keuh payah tamah meunyoe ka lheueh 10 uroe pelajaran jih dua boh, hanjeuet piôh, payah tamah lom. Teuma na ureuëng nyang meupikiran, geujak sulok keunoe bak geutanyoe, adakala ureuëng droe teusendiri hana merasa puas karena hana lôn idéh. Nyan na, dan lôn bisa lôn baca bak wajah ureuëng. Nyang galak gobnyan lagée Abuya Jamal hadir di setiap malam. Han ék lé duek treb nyan susah. Kecuali ateueh kursi. Nyoe ateueh kursi pun dokto dan ureuëng mengurut hanjeuet lagée nyoe, harus meusadeue. Nyang paih kaki-kaki watée lom. Cuma mantong ék umpék-pék, syukurlah. Lôn cok saboh sagai untuk suluk rukun peutamong tarekat. Nyoe pinah pelajaran pun hana lôn jak lé, ka lôn seurahkan bak ureuëng nyoe. Nyang trok dudoe pernah nyang tamong lom bak siblah, ka teuseurah bak ureuëng nyoe mandum. Hai. Karena dasar ka ipuplueng bunoe. Nyoe saleh kan tapaksa droe beu-ék nyoe hai. Lôn mutalaah kitab payah sira lôn éh. Walakin al-ulum kasirah wa kadzal a'mal. Tetapi yang namanya ilmu itu banyak dan demikian amal pun banyak. Nabi geupeugah, "Ana madinatul ilmi wa Aliyun babuha." Nah, beutôi ya? Ana Madinah. Betul. Hah? Hah? Oh. Betul. Ana khazinatul ilmi, kon Madinah. Karena kalimat jih toe-toe dan usia ka treb that, jareueng that. Nyang biasa meunyoe na pidato kan, hadih-hadih nyan kan bahan pidato jameun. Na Bu, ana madinatul ilmi wa Ali. Berarti hana salah nyang lôn ingat. Bandua beutôi antara kota dan gudang. Nyan dum meunyoe geupeugah khazinah gudang, ka teubayang ju harus raya kan, gudang raya. Ali babuha, berarti Ali kureueng bacut bak pintoe idéh, itreun. Nyang namanya ilmu lagée nyan, dari gurée hana abéh. Lagée lôn ngon Abon, hana habéh nyang keulimeh nyang lôn cok ilôn. Di Abon bak Abuya 10 kali teuk surah Abon bak Abuya, itreun bak Abon. Nyan na limong, itreun bak lôn 0,1. Kenapa pakon lagée nyan? Ilmu akhé masa habéh. Nyan. Nyang keujeuet hana peue tapike inoe kiban cara tapeucarông ureuëng beu hebat lagée jameun. Nyan jak boh pikeran. Dumna cit ubé-ubé nyang geubi peutunyok lé Allah. Tugas seorang guru ubé jeuet ruwah. Nyoe lagée boh langsa. Na saboh guni bak lôn, lôn ruwah. Droeneuh meureupah-reupah teuk. Hanjeuet cok 12 jaroe. 11 jaroe cok. Limong boh na rhom, nyoe rayeuk lhée boh. Tapi jiwoe ka peugah laju. Kan han meuteumeung ban saboh guni. Ka taruwah bunoe, nyoe nyang peugah nyoe ka teuruwah. Droeneuh cok han saban mandum, cuma hana deuh. Nyang habéh, han. Maka teukeudi meuulang-ulang nyan, ulang-ulang ruwah teugok meujulông. Dan hana di antara murid Abon nyang istiqamah le beuet bak Abon. Peugah barang gak puji. Mandum peugah lagée nyan, lôn toe trang Abon. Lom peugah-peugah. Hana toe saban. Ureuëng laén toe, meunyoe tapeugah toe mandum kan hana lucu cit kan. Karena puasa han droe. Bayangkan ureuëng laén geupuasa hana lôn woe, akhé pun hana lôn woe lé lôn. Ureuëng gasoe jipeugah, dekat ngon Abon, treb that ngon Abon, mandum ujong lôn di luar. Karena hana woe lé. Le ilmu, amal pun le. Maka dianya amal dan ilmu beda dengan nok. Berarti secara global jih atas nama ilmu dan amal, tapi perincian pembahagian beda-beda. Peue sama, peue summa. Mukhtalifah nok, summa bil miqdar. Berbeda nok, berbeda kadar. Ilmu le nok beda-beda, amal pun le nok beda-beda. Ilmu pun ada patokan sampai di mana harus kita belajar, amal pun demikian. Ada patokan sampai ke mana kita beramal. Baru kana bayangan di likot bu mencapai kasyaf dengan selalu hati ingat kepada Allah. Pinah nyang kheun Allah lam hati. Dan tidak mudah, dan tidak mumadalah ilmu dengan bahwa sungguh ilat memada akannya oleh es selama belum dimaklumkan akan nok es, kadar es, waktu pakainya es, peraturan memakai es pada beriring dan bercerai, sehingga lain demikian daripada barang yang datang kepada beberapa uraiannya daripada berbolak-balik pikiran. Nyoe geucok contoh sagai mantong, yang mana ilmu itu banyak pembahagian dan banyak uraian. Sidroe ureuëng ka geuteupeue peunyakét nyan obat jih es belum cukup. Nyoe untuk nak jelas, le nok, le yang perlu diketahui tentang es jadi obat satu penyakit. Han sép iknan. Yang pertama, nok mubarrid. Es mana? Kan jinoe dipertanyakan, kristal kah, es batang kah, es lilin kah? Tamah laju, nyoe urusan droe. Sabab kalimat singkat, nyan peunyakét nyan obat jih es, han sép. Masih ada pertanyaan. Nyan keuh lôn seumeubeuet. Han sép nyang lôn peugah, payah lôn preh droeneuh peugah. Sehingga lôn padub-padub boh teumpat ka mubalek. Hana lé materi tu. Ubat lôn duek lagée lôn peugah laju lôn uroe nyoe hana lôn baca kitab. Hana lôn bi materi keu droeneuh. Lôn ingin beuet bak droeneuh. Kan ka teukeujot ureuëng. Teukeujot meunyoe nyan teupah. Abu ka geujak beuet bak geutanyoe. Ya. Peugah teuk penjelasan, bék lé teukeujot. Neuteumanyong, lôn siap untuk menjawab. Karena meunyoe lôn peugah, nyan begitu nyoe ka maklum, ka beu deungoe, kadang cit na woe ju, ata-ata thot tapi. Hai meunyoe menjelang puasa Ramadan kan kutiba alaikumus siyam. Kan nyan Loh, saboh ayat bisa tapeugah. penjelasan sampai 2 jam. Ureuëng ka muphom mandum. 30 thon ka geupuasa. 40 thon ka geupuasa. Cuma niet hana malam. 40 thon geupuasa tidak sah. Karena tidak didasari oleh ilmu. Nyan jeuet tapeugah. Yang sering dilupakan. Nyan saboh contoh. Yang kedua, surah sunat awai berbuka dikurangi 1 menit. Padahai makna jih buka ilée dudoe seumayang. Begitu ka yakin jilôb mata uroe, ingat-ingat, yakin jilôb mata uroe. Peubateue puasa ilée walau deungon seuteguk air langsung salat. Ie seumayang ka lheueh na, nyoe kan ureuëng tanyoe. Ngot eumpeuen ilée ubena. Termasuk persiapan berbuka pih ngot. Dak meudeh keu gaseb ilée, teumak bu lom. Mulai nyan tamah lom. Nyan. Pakon ka rhot keunan lé, tabeuet nyoe ka rhot keunan. Yang perlu disampaikan sebenarnya. Maka itu bitu pertanyaan, han sép watée. Meunyoe na tabi materi lom, pertanyaan lhée boh. Di ureuëng kureueng puas. Jadi, gura, nan teupeu gura. Lôn pencipta lôn. Hak paten hana ibi lôn. Ya, nyang peugét pengajian, lheueh pengajian na pertanyaan dari lôn. Nyoe ka lôn balek teuma. Hana lé beuet nyang na teurimong pertanyaan. Dua uroe teuk, trok mandum laju. Hai ka maté ku lôn, aku lé. Nyan catat lom nyan dalam sejarah udeb lôn, peue-peue nyang lôn peugét perubahan harus jinoe kon neuseutôt siat. Karena hana harôh catat jameun. Meunyoe jinoe mantong meusapat ramé jeuet meutanyong-tanyong, i kah peue na teuingat teuh nyang hayeue bak Abu. Oh, na pulan nyan catat. Karena hék hana persiapan phon keuh jameun ka dudoe jeuet cit. Nyan, ureuëng ilmu gobnyan jeuet keu ubat satu peunyakit. Hana sép. Payah nok. Éh nyang jeuet lôn nyoe peue na? Éh batu, éh batu. Éh batée, ka batée lom. Éh batang. Na beutôi ya? Es batang, es kristal. Es krim. Nyoe beutôi ya? Kan dipertanyakan. Ya, ya. Ka meusangkot ngon teuma nyang teuma. Ét nan dipeugah lé ureuëng han sép lom, payah tanyong. Ya. Éh mana? Kadarnya sibak éh, tageunton gobnyan nak puléh. Adakala saboh guni es kristal, taruah, tatanong laju gobnyan ngon es. Watée isti'mal teungoh malam, beungoh, cok uroe, seupôt, tartib isti'mal pada beriring dan bercerai. Cara pakai sijeuem sigoe, meuatô ju, sijeuem sigoe, sijeuem sigoe, sijeuem sigoe, gantoe. Oh, tafriq, dari lhée uroe sigoe. Nyan padum boh ka iteubiet. Na lom ila ghairi dzalika, hana habéh geupeugah daripada barang yang datang kepada tafsil daripada ittiraf. Na uraian tapi ulée teuh mumang, saling bertentangan antara sidroe mursyid dengan mursyid yang lain. Mursyid kan mursyid istilah, ureuëng peutunyok, ureuëng peugah. Éh nyan jeuet keu ubat peunyakét nyang sedang gobnyan derita. Oh, ka lagée nyan, maka tidak boleh tidak daripada menyatakan Nok. Nok éh bunoe. Nok éh nyan keuh lhée, nyan ka si éh lilin, nah. Karena na pikeran, ban tapeugah éh, bumbayan keunan laju. Éh lilin, peue nan jinoe tu? Nyan jameun éh lilin, nyan jinoe peue nan nyang tabloe keunan lam tueng éh? Hah? Es krim. Es loli. Ya, apa? Es krim mantong di dalam jih le nok lom. Ya kan? Hingga na cuco dua boh. Cuco langsa nyang lagée gatheng nyan. Ya. Cuco Banda Aceh hana meucéh asai es krim. Nèk itrok talakée salam han item, payah pancing ngon es krim. Bana es krim seunyum, "Makasih, Pak Nek." Ya. Ha, kalau lagée nyan gimana pula? Nok. Nok. Nyang keuh ata bunoe nyang es batang, es kristal, ataupun es krim. Tsumma bayanul kaifiyah. Kemudian menyatakan cara pakai. Meunyoe es krim tentu jih makan. Piep, nak trép, bék mamoh, mamoh siat ka habéh. Oh, kon nyan es kristal. Peuduek bak ulée kadang, padub nyoe. Peue ikheun? Kompres. Kaifiah, tata cara pemakaian. Tapi jeuet simak, karena la rukun na bahasa Indonesia. Terjemah bahasa Indonesia, nyan ka pasti lé. Nyan dikrek-krek nyan. Cara pemakaian kan bahasa Indonesia. Kemudian menyatakan cara. Hana neupeugah lagoe. Kamiyah bunoe. Mata ka tuha. Teuntang kaifiah. Kamiyah, berapa banyak? Kaifiah, cara. Dumna le kiban cara. Kif wal kam, nyoe dalam mantek. Cuba terjemah. Kif dan kam. Ka tuha lôn peugah, peugah siat. Kuantitas. Kualitas dan kuantitas. Ha, nyan lagée-lagée nyan ideungoe lé awak hanjeuet bahasa Aceh kan tetap abu. Puroi keunan. Na laén lom. The best. Alah. Hek. Kedua. Kuantitas, kualitas. Kuantitas dan kualitas. Kuantitas kaif, tata cara. Kualitas kam, banyak, berapa banyak. Akal kepala lom. Kuantitas berapa banyak? Kualitas? Kuantitas cara. Kualitas kaif, cara pakai. Kuantitas kam, berapa banyak. Nah, nyan keuh jeuet ya lôn. Ya lôn pakai istilah nyan walau lôn ka lôn tu'oh, nyan lagée nyan. Nyan meunyoe hideh Jakarta lagée nyan peugah kan, awaknyan jeuet beutôi, pikir lagée nyan beutôi. Karena abunya pikir lagée nyan beutôi. Padahai nyan, oh, ukeue tuwoe ju karena tidak terbiasa. Teupeu-teupeu na istilah. Phon bunoe meubu-bu tan lé. Oh, kamu bukan salah pakai. Ulang lom lé nak sama meubu. Kif? Kualitas. Kualitas. Kualitas nyan peue? Cara. Cara. Kam? Kuantitas, berapa banyak pemakaian jih. Cara dan kadar. Kemudian menyatakan kamiyah, kemudian menyatakan kaifiyah, berapa banyak dan cara fil isytighal bih, pada berbimbang dengannya ilmu kayu keudeh tam nyan. Ya, berbimbang dengannya ilmu. Fa'lam, ya, annan nas fima sa'altahu fariqani. Pertanyaan bunoe, i kamoe ka jelas tentang berbimbang dengan ilmu dan amal itu wajib. Caranya, keunyan nyang jeuet keu pertanyaan, karena ilmu amal banyak dan meunyoe secara singkat mantong lagée ureuëng teupeue nyan peunyakét éh keu ubat, le that rentetan pembahasan nyang meusangkot deungon nyan. Ka geubeue geutanyoe lé Imam Ghazali dua boh keulompok. Satu keulompok meumadakan ia deungon taklid. Nyang saboh peureuté lagée geupeugah lé ureuëng nyang peugah, meunyoe surah bunoe mengobati penyakit dengan es, kiban ipeugah cara lé ureuëng peugah nyan éh keu ubat. Neuuet, bék neumamoe. Ha, keu lagée nyan, ka seb geuh nyan. Meuiman sampoe uroe akhirat lagée nyan, asai na ureuëng sakét, lagée geuh nyan sakét, geuyue uet, éh. Teuntée payah tapanco jih, baru leupah tamu. Dan dianya orang tersebut terkaya daripada pembahasan. Hana lé bahas tentang es obat bagi satu penyakit. Na ureuëng bimbing, na ureuëng peutunyok ka seb ngon nyan. Tetapi bergeraklah jalan nyang geuatô akan jalan bagi ureuëng sakét oleh nyan sang nyang beutôi muqallad. Muqallid kan ureuëng sakét nyang ka geuteupeue obatnya es. Nyang atô gobnyan, teumpat ikot gobnyan, muqallad nyang beutôi. Nyang baréh muqallid mandum, ya. Jadi, meunyoe ureuëng geupeumadai deungon geuikot gob, hana peurlu koreksi lé, teutapi na bacut. Harôh beutôi-beutôi geuikuti jalan nyang geuatô lé ureuëng teumpat gobnyan ikot. Hanjeuet meulenceng, kiban geupeugah lé ureuëng peugah, peubuet beulagée nyan. Nyoe na perbandingan buet lôn. Kareuna le ureuëng peugah, 11 macam barang nyang jeuet keu ubat maséng-maséng peunyakét. Na halia mirah, na reue, na ôn tikée pulot. Lôn tanyong bak ureuëng peugah, tapeusapat mandum jeuet? Han jeuet dijaweueb, "Saya tidak bisa menerima." Nyan hinan salah. Hai. Nyan teungoh tabeuet. Meunyoe geutanyoe hana iéleumé, jeuet deungon ipeugah lé gob harôh ikuti ureuëng peugah. Kolesterol ôn tikée pulot. Hanjeuet jampu. Nyan ipeugah, ipeugah. Ilôn hana peuti. Beunyan tok. Halia mirah, beunyan tok. Sehingga Repot. Karena sakét geutanyoe kon tipu. Lôn nyoe kon tipu lé peunyakét. Ka le peue. Meunyoe 11 macam meunoe, ban 11 payah lôn paké. Pasola, lanciri, reubôh. Jép. Hôi, tajok hom. Nyan. Nyoe pat nyang geutuléh lé Imam Ghazali, meunyoe dasar geutanyoe nyang sakét dipeugah ubat lé gob, pakiban ureuëng nyan peugah meunan buet. Repot kan? Hai tacok halian imirah tareubôh lé, tajép. Nyan tacok ôn ikei pulot, na kok kolesterol reubôh. Na ôn burông, nyan hana gét kreueh boh geupeugah, tajép. Ubat keudua. Kalau pulang nurun. Kulét manéh. Habbatus sauda. Engka 11, hana kuteupeu lôn lam ciri lôn nyan. 11 macam. Oh, lheueh. Tabloh lam glah, pakai ié unoe saboh sendok. Uman lazat. Teuntang jeuet keu ubat ngon han jeuet, wallahu a'lam bissawab. Fihi mukhalafun lil muqallad. Turah ngon bahasa Arab, pura-pura nyoe itarim. Kenapa kan? Dan droeneuh meunyoe na minat jak, jak aju. Trok keudeh meunyoe kon, woe aju. Neudeng meusithon, woe aju keunoe. Tabeuet lom inoe. Aku kena nyak As-Sabidi, At-Tarimi kan, watèe woe. Neutuléh juga droeneuh lam buku. Oh, neuseumeubeuet singoh kan itanyong lé gob, lulusan apa? Ustaz At-Tarimi. Bingung ureueng kan? Hai hana nyan, hana istilah sikula At-Tarimi, As-Sabidi, Al-Mudi hana, gadah kira. Nyang kana nyang keuh na masalah meunyoe dasar taklid harus ikut tata cara nyang geupeugah lé ureueng teumpat tanyoe ikut. Kelompok yang lain tidak mengikuti sebagaimana mengikuti oleh orang sakit bagi seorang dokter. Hana habéh upeti, termasuk lôn sang inan. Hai. Ôn sikét pulot tok, yue culok lam ie, yue jieb. Nyoe kon culok lam ie teuuem, reuboh kon leubeh simalam. Kiban, tetapi rindu mereka itu sehingga kepada bahwa mencapai oleh mereka itu martabat dokter. Hana habéh geuikot, ingin gobnyan lagée gob nyang ka jeuet keu dokter, tabib, dipeugah ubat keu gob, gobnyan beulagée nyan cit. Ayah, jeuet trok. Geujak meuubat bak dokter. Nan ubat nyan kana dalam memori gobnyan. Geupike lom. Ci jak tanyong, lagée nyoe sakét, geupeugah ju na bak meupadum bu. Peungalaman. Ilôn, lôn meuubat, hana lôn kalon merek ubat. Nyang lôn kalon padub goe yue jieb. Sehingga teukeudi lôn puléh, itanyong lé ureueng, "Peue ubat Abu jieb?" "La ilma lana illa ma 'allamtana." Ci jak bak ayah. Ayah kan ka mulai sakét-sakétan. Na bandum peue peunyakét ka. Peugah, nyoe sakét ka. Geupeugah laju na ubat. Padahai na ubat nyan leubeh payah daripada kitab. Oh, geuneuk bi carông lé Allah. Payah. Taksé han sanggup daripada geutanyoe. Nyan model ayah seutôt lé ureueng laén. Pakri kiban, likulli ahadin modelun, modelun, modelun. Masing-masing. Lôn hana keunoe peugah, droeneuh peugah. Meunyoe abu na, lagèe nyan, lagèe nyan, lagèe nyan. Hanjeuet lôn peugah lom. Neupeugah hèk droe. Bak soe nyang jeuet peugah, bak ureueng deungoe. Dak ureueng hana muphom sapeue. Oh, hai that abu. Jih lagèe droe peugah. Keunan droe peugah, hai, hai aju. Ipeugah lé lom, pane na abu. Gadôh teumeunak bak beukah. Ka gadôh lom. Meunan amper naik turun. Bak tusop dak tanyong tu ubat. Na sakét-sakét. Tusop nan deungon gah sakét. Ha. Ayah jak leueh sakét. Peue na gah hai nan ubat? Hana muphom lom. Nyang muphom ayah. Pèk-pèk baju nan ubat nyan, tanyoe tateupeue nyan, gaya biasa hana teupeue tu. Lam moto jak u Jambi, na padum macam nan ubat ka geupeugah. Ceukeut-ceukeut keu sakét. Di ureueng deungoe pih, hai teupeue deungoe. Nyang peunteng lôn peugah, gobnyan ka geuteupeue. Nyan. Ay yanalu rutbatal atibba. Kon geuikot 100% karena gobnyan ada konsep menjadi tabib pula. Wal khatbu fi hadza azimun. Berbicara tentang ini masalah yang besar. Wal madyu tawilun, masa lama. Meunyoe tanyoe beuet panjang, eh? Masa panjang. Hana cocok, ya. Membutuhkan waktu yang lama. Nyang neu, nyang neu kan. Nyan hayeue lôn, neupeugah bak gob. Ha, pike, Bu, tiep kalimat na makna yang agak modern. Wal madyu tawilun. Membutuhkan masa yang lama membahas tentang ata likot bunoe. Rupanya ubé nyang ka geupeugah nyan lé Imam Ghazali singkat. Pembahasan jih membutuhkan masa yang lama. Dan syarat-syarat ini urusan tidak nampak pada sepanjang masa kecuali bagi satu-satu, saban makna sabab, satu-satu, satu-satu, sidroe-droe, ha? Hai. Diterjemah ke bahasa Indonesia, sidroe-droe, satu-satu, perorangan. Cat, itu pun jarang terjadi. Biasa watèe neubeuet cat dun peubuih na. Hai, peue makna lé guru? Cat tantang keu ju. Makna jih jarang tamita ureueng nyang sanggob bahas teuntang masalah nyang geupeugah di likot sepanjang masa hanya terdapat satu dan jarang terjadi. Nyan pih satu nyan peue kabupaten, peue satu nyan bansaboh donya, nyan pih hana jelas. Yang penting, yang sanggup bahas jarang terdapat, jarang terjadi pembahasan rayeuk dan membutuhkan waktu yang lama. Dan tetapi kami, nyan peue, nunabbihuka, memberitahu akan kamu, bima yuraqqika, dengan satu ilmu yang menaikkan derajat kamu jauh daripada batas taklid dan menunjuki ianya ma akan kamu kepada permulaan jalan. Imam Ghazali geuusahakan ureueng nyang mantong ikot-ikot ureueng laén bunoe bèk meumada ék nan. Geubi resep untuk ék derajat daripada taklid kepada menjadi atibba meunyoe bak surah penyakit bunoe. Daripada ikot gob peue nyang ipeugah keu ubat, dudoe beujeuet geupeugah keu gob lé gobnyan lom. Berarti saat gobnyan ikot gob, ya muqallid. Saat geupeugah keu gob, berubah menjadi muqallad. Nyoe meunyoe bak nyang tabeuet nyoe adalah menuju kepada sa'adah ukhrawiyah, ureueng nyang ka Geuuseuha droe beujeuet keu ureuëng peugah bak gob, baru di permulaan jalan. Glah ka ék dari taklid kepada peue? Hana ikot gob, dari ikot gob kepada hana ikot gob, nyan hana piôh ilée. Baru trok bak permulaan jalan untuk menuju kepada sa'adah. Kan jigroe dari taklid, jigroe laju keu sa'adah hana. Mabda' tariq, karena di permulaan jalan untuk menuju kepada tujuan. Maka jika ditulung akan gata oleh taufik, ureuëng kana bak permulaan jalan dengan berubah daripada taklid kepada sanggup memikir sendiri, mantong meugantung ho laén, yaitu taufik dari Allah nyan. Karena wabillahi taufik wal hidayah. Anji tamong ureuëng laén, hana. Sekalipun seorang guru, taufik hana bak jalan gobnyan. Geupeuturi geutanyoe untuk ikhlas dan geupeutunyok kepada permulaan jalan menuju kepada tujuan, yaitu sa'adah ukhrawiyah. Meunyoe gata dibantu oleh taufik, nyoe hana bak geutanyoe lé, hana bak guru lé, dari Allah, wa ba'asa min nafsika da'iyah istitmam, terdorong dari diri kamu ajakan untuk menyempurnakannya. Bunoe bak pangkal, pangkal jalan, mabda' tariq. Nah, tajak beutrok bak tujuan, tawassalta ilaih, sampailah kamu kepadanya tujuan bil mujahadah. Pangkai mujahadah. Lawan nafsu. Nyan nyang pokok. Karena geutanyoe diserang habis-habisan lé nafsu. Kalau syaitan jinni, syaitan insi di luwa, nafsu lam tuboh. Nyoe buleuen Ramadhan, teungoh taprang nafsu nyang na lam tuboh geutanyoe. Syaitan insi di luar, syaitan jinni keunong ranté. Tinggai saboh teuk, hubbud dunya. Beuet. Hal yang mengajak geutanyoe kepada kesalahan. Mujahadah pokok. Geutanyoe kana di permulaan jalan, pokok jih, pangkai jih adalah mujahadah, lawan nafsu. Ho nyang diajak lé nafsu, tantang, bék ikot. Nyan pangkai nyang pertama. Dan tidak mungkin akan kamu mengenal barang yang kamu tuntut akannya barang, kecuali dengan bahwa kamu kenal kali pertama akan diri kamu. Nyan. Ka trok ata bak judul keunan peugah nafs. Na kalimat nafs. Nyoe ka trok. Lheueh geutanyoe kana bak permulaan jalan, tujuan untuk sa'adah ukhrawiyah nyan han mungkin kecuali beutatusoe droe geutanyoe ilée. Berarti nafs ilikot diri kita. Bukan darah, bukan roh, bukan nafas, syahwat, ke diri. Dari ujung kaki cengkam sampai ujung rambut. Siapa kita? Siapa anda? Jeuet takheun anda. Siapa anda? Anjik ka keutan ni. Alian kua. Kua nyoe kan lagée kua leuek. Keukuatan. Geutanyoe soe? Dumna keukuatan geutanyoe. Nyoe teuntée untuk menuju kepada tujuan. Kon keukuatan Mike Tyson untuk mula. Dan khawasnya jiwa. Geutanyoe watée geupeujeuet lé Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam bermacam-macam model, maséng-maséng na saboh khususiat. Nyan keudroe geutanyoe hana tateupeue lagée lôn, peue nyang khususiat bak lôn, nyang istimewa bak lôn, bak droeneuh. Nyan pih terjadilah beda pendapat, karena pajan lôn peugah, meunyoe titel keu lôn 1 kilometer panyang, karena lôn that peue jeuet. Jadi hamada ngon mantiki dan usuli, payah tafsiri lom. Ubé-bé na kitab laju. Termasuk nyoe, Mizanul Amal. Hai ubé nyang ka tabeuet kan jeuet lom ka? Nyan hana teuntée beutôi. Hai. Ka hana nyang tatinggai. Nyoe tinggai hana bohong. Bunoe janji hana putuskan kalimat nafsi nyoe ho baru. Karena meurumpok judul nyan kadang-kadang kalimat nyang le makna nyan hana jeuet cok saboh keuputusan. Nyoe ka geupeugah. Berarti nafsu hinoe diri, kon ruh. Droe geutanyoe. Ék na keukuatan, padum boh na keistimewaan. Maka bagaimana berbimbang dengan mengobati sidét orang yang belum mengenal sidét? Sidét hana turi, rencana jak peuubat jih, jak rajah jih. Ha, mungkin nyan antara dua droe ureuëng, ureuëng peuubat dan ureuëng nyang meuubat, hana turi. Jak keunoe dayah jak tanyong sidét, hana soe jaweueb sidroe, hana turi. Nyan bandingan antara sidroe ureuëng ngon ureuëng laén. Meunan cit droe geutanyoe ngon droe geutanyoe. Ék na keukuatan tanyoe, kiban tho droe geutanyoe. Nyan iteubiet lom nok-nok jih inan deuh. Jadi, antara geupeugah di ateueh bunoe madyun tawil. Azim, hal yang rayeuk dan membutuhkan masa yang lama. Nyoe geucok contoh bak sidroe geutanyoe mantong untuk tacari jalan troh kepada tujuan, yaitu sa'adah ukhrawiyah, beutateusoe droe geutanyoe, beutateutueng keukuatan geutanyoe dan teuh nyang istimewa bak geutanyoe. Nyoe baru geutuléh maksud daripada mujahadah. Di likot ka lheueh meurumpok dan taterjemah dengan melawan nafsu. Nyoe definisi. Mu'alajatun lin nafsi bitazkiyatiha litafdha ilal falah. Mengobati bagi jiwa dengan membersihkan jiwa untuk menuju kepada kemenangan. Ya, ni. Hai. Tulisan lagée nyan. Cuma nyang tapeugah mengekang nafsu, mengendalikan nafsu, itamong. Cuma beda cara peugah. Jadi, mu'alajah dari awai ka lheueh meurumpok sampai dekat that-that nyoe mantong, ya kan, tawassalta ilaihi bil mujahadah, ya, nyoe definisi jih. Jiwa tanyoe sebagaimana watée geupeugét geukombinasi di antara akal dan nafsu, berarti bak jiwa geutanyoe na hal-hal nyang hana gét. Meunyoe dalam Ihya geupeugah, sifeut na hana gét 10 boh. Nyan keuh ingin sampai kepada tujuan, nyan tujuan maksud lam kitab nyoe sa'adah ukhrawiyah. Pinah ilée nyang hana gét nyan. Nyoe keuh inoe, meunyoe dikheun lego, didikan di dayah Mudi fikih hana tasawuf. Nyan meunyoe hana beuet, hanjeuet tateurimong, karena ka tabeuet. Mulai pelajaran akhlak, taklim muta'allim, Muraqi, Ubudiyah, Minhajul Abidin, Ihya, termasuk uroe nyoe. Nyang jeuet tateurimong meunyoe kheun hana tasawuf, hana beramal. Na hana habéh. Nyan, meu ureuëng nyang peugah keu geutanyoe nyan pih hana habéh. Cuma meutuléh mantong T2. Ya kan? Tanyoe na tas. Tas kan tempat pasoe bajée, ya. Nyan beumuphom. Dan beubeurani mengaku hana habéh amal keu brok nyan untuk peugah. Nyoe geuarahkan geutanyoe tazkiyah, membersihkan jiwa daripada sifat yang hana gét. Babeh bentuk, babeh peuleueh. Untuk menuju kepada kemenangan. Nyan makna mujahadah, membersihkan jiwa untuk menuju kepada kemenangan. Bék teuntang Imam Ghazali han jeuet geuayat. Karena na satu prinsip ureuëng nyang han tem beuet kitab, nyan ata lam ulée ulama, iban. Meunyoe Quran lam ulée Allah Taala je. Untuk sabe pun kan je. Jadi awak kah ka beuet Quran ata lam ulée Allah Taala, hadis lam ulée Nabi Muhammad. Ayat bak awak kah. Nomor HP Allah padum, nomor HP Muhammad padum. Untuk saling kontak untuk mengetahui. Hanjeuet jaweueb kan? Ipeugah jeuet, ijaweueb hanjeuet. Dipeuhina geutanyoe kitab buah pikiran para ulama. Quran dan hadis dari Allah dan Nabi. Kan utoh that keudeh. Yang jadi pertanyaan, kheun Allah, kheun Nabi, soe peugah maksud keu jih? Saya punya guru juga. Nyan nyang deupreh. Saya punya guru juga. Saban jih ngon kèe. Nyang muphom, eh? Nyan lagèe droe nyoe. Droe nyoe deungoe lôn peugah. Ilôn janji, beutôi ngon hana beutôi. Indallah, ilôn hana teupeue cit. Lôn peugah jeuet, karena pakon awai lôn jak beuet. Sekiranya awai droeneuh jak, lôn barô trok ka, hinan lôn duek jih. Lôn hah babah, peue nyang trok peugah. Beda tahun saja. Hana brat beda antara droe, beda tahun. Lôn jak keunoe 1364. Trok lôn keunoe, umu 14 thon. Ubé adék demikian. Nyang keu lagèe nyan badan caru cuma tari. Nyan hana peugah ubé buet kan hana peue. Dan hana ibeudôh. Karena nyan makhluk Allah mandum tak apa. Mata dicok foto ureueng jih nyan droe lé. Foto sekitar 3 buleuen lôn trok keunoe, meninggal almarhum Teungku Abi. Lôn Maulid Ramadan meninggal beliau. Woe, foto bireuen lhèe lôn. Ka almarhum dua, geupeugah meunyoe tafoto lhèe, maté saboh. Nyoe dua ka maté berarti. Ya kan? Awai Gudin, Lok Weng, Dudong Kurazali, lôn hana lom maté. Hana takheun hana maté. Hana lom maté. Berarti kaedah ureueng tuha salah. Maté saboh, padahai hana geupia lom. Persis aneuk Cina nyoe. Berarti meunyoe neukalon aneuk-aneuk Cina umu 14 thon, nyang keu lagèe nyan lom. Beda tahun. Pu beda umur, beda tahun. Itanyong lé keu, "Dum na jiôh droeneuh ngon Abu Mudi?" Beda tahun. Beurah jam na jaweueb. Bèk dan dipike lé ka kon tu. Nyan lagèe nyan tajaweueb. Tahu ureueng tanyong. Beda tahun berarti paling-paling 2 thon kan meunan kan? Meunyoe jinoe padum ploh thon lah? Kan dari 64. Beukah laju. 50 sikureueng, ya. Hana jiôh beda. Teuma 59 thon, awai ya bujak ngon lôn jak. Ka cit. Pantas duek hinoe kan? Hana pantas. Pantas. Ka he deh. Nyan Imam Ghazali geucok ayat. Berarti gobnyan jeuet geuh. Bèk tapeugah han jeuet. Bahkan titel gobnyan Ashabil Wujuh. Awé. Peue titel Imam Ghazali? Awé. Geunah itu peue? Bah meunan keudeh. Ashabil Wujuh. Qad aflahal man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Nyoe terjemah tafsir hom beuh. Hai. Lôn ahli tafsir. Padahai ahli pakon beuhe lôn boh makna ayat. Nyoe jeuet tafsir. Nyoe terjemah. Sungguh kemenanganlah orang yang membersihkannya jiwa, dan sungguh sia-sialah orang yang mengotorinya jiwa. Nyan lam ulèe lôn duit. Hai. Tafsir, lom tafsir. Jadi lôn kon ahli tafsir, ahli terjemah karena berani. Hai. Beuhe lôn boh makna pun nyan jeuet kan tafsir. Man fassaral Qur'ana bira'yi falyatabawwa maq'adahu minan nar. Saya tidak mentafsirkan, saya terjemah saja. Napa ya tafsir lôn? Hah? Atai likot pulo. Ulama awai geupeugah dudoe geubi dalil. Mahli, mahli. Matan kitab, meunyoe na geutuléh ayat dan hadis, kan awai matan. Na payah tapeugah lom isi ayat dan hadis? Hana. Atai likot tanyoe. Geucok keu dali hinoe. Tanda Imam Ghazali jeuet geuh. Nyang han jeuet, adak jeuet han jeuet. Jeuet meunan? Peugah huköm, karena gobnyan muqallid. Tetapi na cit masalah-masalah nyang hana sesuai menurut pendapat dan pandangan. Ikut tetap watèe. Nan teupeu Imam Ghazali hana surah ie mustakmal. Hana surah ie mustakmal bak Imam Ghazali. Nyan ra'yun, satu pendapat. Ikut lagèe mazhab. Qaffal. Jeuet peudong Jumaat 12 droe ureueng. Karena watèe treun ayat, "Wa idza ra'au tijaratan aw lahwan infaddu ilaiha wa tarakuka qa'ima," 12 droe tinggai. Nabi geulanjutkan khutubah, berarti jeuet peudong Jumaat 12 droe. Qaffal. Meunyoe neuneuk kalon di luwa Fathul Mu'in, I'anatut Talibin di luwa keu dalam. Kiban di luwa? Di luwa dua kali. Satu kali matan dan syarah. Di dalam hasyiah nyoe na tulisan di luwa tentang pendapat Qaffal. Dan nyoe perbandingan lom, seseorang yang tidak pernah mengenal kata-kata kain. Yang dimaksud dengan kain itu apa? Hana muphom. Ija. Geupike iga nan aleh ateueh baréh a, aleh iyue baréh i, aleh cukôp baréh u. Padahai nyan hija kan? Ureueng óh deungoe kata-kata ija keudeh aleh ateueh baréh a. La yutasawwaru minhu sa'yu fi izalatil wasakhi. Tidak tergambar dalam pikiran dari orang tersebut berusaha membeli mesin cuci. Hai, hai. Hana keuneuk hebat tan. Izalatul wasakhi, membeli mesin cuci. Hana peureulèe. Hana turi ija. Nyoe ipo peugah lé gob mantong. Tabloe mesin cuci, Ija watèe meukalang ka kutok tacurok keunan. Ija hana geuturi, hana geubloe mesin cuci kan. Teupeu. Nah, nyan keuh atas bunoe likot. Tidak mengenal diri sendiri, tidak mungkin untuk melanjutkan perjalanan sampai kepada tujuan. Lalu awak rot. Lagèe ureueng jak u Medan. Jeuet geulongku ka piôh. Jeuet itubé pajoh pulot. Trok u jak bukét piôh pajoh lincah. Han meujan trok u Medan, ikot kayôh. Lagèe nyan mantong talo jalan. Buka pih watèe. Apa that? Wallahu